우리가 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Muy buenos días, hermanos. Buenos días. Por la gracia de Dios, estamos nuevamente aquí, ¿no? Hoy es el último domingo del año y podemos así avanzar conforme a la palabra, ¿no? Conforme a lo que Dios nos ha permitido para llegar aquí. Solamente por medio de su palabra podemos seguir adelante, podemos avanzar, puestos la mira en Jesucristo nada más. Y de esa manera seguir adelante, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 20 del himnario bautista. Himno número 20, Cuán grande es Él. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz murió, por mí murió. Mi corazón entona una canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Realmente Él es grande, ¿no? Él nos permite el llegar hasta aquí, el ocupar los asientos, el compartir con los hermanos, escuchar su palabra. Solo por Él es que estamos aquí, en esta tierra, en este mundo, para compartir el evangelio que Él nos da, para compartir su palabra con otros, porque hay muchos que necesitan de esa palabra, y nosotros también, ¿no? Así también la palabra debe ser esparcida como semillas, ¿no?, en los corazones de las personas, para que pueda crecer, y más que todo, el corazón de Jesucristo en aquellos que lo necesitan. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 500. Himno 500. En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi alma le contemplará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo hoy lo puedo aquí mirar. Mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo cuando no haya más dolor. Cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara, cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Realmente es hermoso, ¿no? El poder escuchar este himno, ¿no? Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara, en plena gloria, he de ver a mi Jesús. Es parte del coro, ¿no? Solamente por Jesucristo y por su sangre podemos verle a Él. Él nos puede oír, porque Él escucha y oye a sus hijos, ¿no? Cualquier situación o problema que tengamos, Él lo suple, Él avanza, Él pelea. Nosotros solamente debemos escuchar su palabra y avanzar conforme a lo que Él nos permite, ¿no? Escuchando su guía, escuchando a los siervos también. Así avanzar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 222. Himno 222. Maravilloso es. Sí. Mientras tanto, ¿no? Animamos a los hermanos para que puedan pasar al frente, para poder escuchar mucho mejor la prédica y así atender, ¿no? Y para que también los que vienen llegando puedan escuchar. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, Cuando pienso que Dios me ama a mí, maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Él es maravilloso, ¿no? Sí. Él nos da tantas maravillas, desde el amanecer hasta el anochecer. Nos permite el día, la noche, la lluvia, el viento, todo conforme a su función, ¿no? Actúa y trabaja conforme a su palabra. Así también, ¿no? Él trabaja en nuestros corazones. Él va avanzando, quitando, limpiando todo aquello que nos hace daño. Solamente escuchando la palabra se puede limpiar el corazón. Solamente escuchando que mediante la sangre de Jesucristo somos justos, somos santos y perfectos. Así Él va limpiando nuestro corazón y podemos seguir con el Padre. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 144. Himno 144. Gozo la santa palabra leer. Gozo la santa palabra leer, cosas preciosas allí puedo ver, y sobre todo que el gran Redentor es de los niños el tierno pastor. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues su vida entregó por mi salud y de niños habló. Dejad los niños que vengan a mí, para salvarnos mi sangre vertí. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús, pecador, le diré. Por su palabra que tienes aquí, aprende y siente que te ama a ti. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Hasta aquí, gracias. Muy buenos días, hermanos, muy buenos días, hermanas. Esta mañana voy a invitar al diácono Eduardo Fernández, quien va a orar por el culto de hoy. Y también voy a pedir a todos los hermanos que están presentes, por favor, aquí adelante hay bastante espacio, si pueden ir pasando para poder empezar de una manera más ordenada. Adelante, diácono. Vamos a orar, hermanos. Bendito Dios Todopoderoso, en esta mañana usted una vez más nos reúne acá delante de usted, Señor mío. De verdad, usted nos ama, Señor. Usted siempre tiene la misericordia hacia nosotros, Señor, porque somos tus hijos, Señor. Por eso usted nos reúne y quiere compartir su palabra, Señor, a través de su siervo. De verdad, bendito Dios, solo usted tiene la verdad, Señor mío. Pero el Satanás a nosotros, Señor, en toda forma nos quiere desviar, Señor. Pero aún así usted siempre está sus ojos sobre nosotros, Señor, como usted dice, Señor. En nuestro clamor usted está oyendo, Señor, cierto, Señor. Usted es nuestro Padre, solo a usted podemos pedir ayuda, Señor. Por nosotros mismos, Señor, no podemos, Señor, porque no somos, Señor. Escuchando su palabra, Señor, cierto, Señor. Hasta los ángeles, Señor, no podían mirar a usted, Señor. Ellos no son como nosotros de carne y hueso, Señor. A veces nosotros tan fácilmente hablamos, Señor. Pero los ángeles ni podían mirar a usted, Señor. Con sus dos alas se tapaban la cara, dice, Señor, y con dos alas sus pies, y con dos alas volaban. Y daban voces, Señor, gloria, gloria. Santo, santo, toda la tierra está lleno de su gloria. Pero a veces nosotros, Señor, el diablo, como esta mañana el siervo nos dijo, Señor, de verdad, Señor, en toda forma, su propia palabra puede usar, Señor, a fin de que nosotros podemos desviarnos, Señor. Pero usted, Señor, es muy distinto, de verdad, Señor. Usted depende de la vida y la muerte, Señor, cierto, Señor. Verdad, bendito Dios. Ayúdenos siempre con este corazón que usted mismo nos dijo, Señor, engañoso y perverso es este corazón. Maldito el hombre que confía en el hombre, de verdad, bendito Señor. Solo en usted podemos confiar, Señor. Solo en usted, porque es nuestro amo y Señor. Padre Santo, ayude siempre con todos los hermanos, Señor. De verdad, bendito Dios. Así tanto con su siervo, con los evangelistas, seminarios y con todos los hermanos aquí sobre la tierra que usted nos habla, Señor, aquellos hermanos que por primera vez escucharon también, Señor, como usted dice, Señor, yo soy la vid y mi Padre es el labrador. Bendito Dios, usted puede labrar, Señor, con los corazones. De verdad, Señor, este corazón de repente se desvía, Señor. Padre, solo usted, Señor, solo usted puede con nosotros. Porque usted nos hizo, Señor, del polvo de la tierra. Solo usted tiene derecho, Señor. Nosotros mismos no, Señor. Pero el diablo dice: "Ah, usted ya sabe, usted es justo, santo, perfecto". Como esta mañana hemos escuchado, Señor. Ese engaño del Satanás, Señor. Padre, por favor, ayúdenos siempre, Señor. Que sea como usted dice, ser temeroso, tener su sabiduría, Señor. Padre Santo, gracias, Padre bendito, por favor. Ayúdenos siempre con su palabra, Señor. Ayúdanos, bendito Dios. Así en esta mañana, Señor, queremos recibir su palabra, como allá en el Chonchocoro dijo, Señor. Queremos tener la luz, Señor, no en tinieblas. Padre Santo, gracias, bendito Señor. Así oramos y así se lo pedimos, Señor, y se lo agradecemos, Señor. En el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Sí, muchas gracias. Entre los hermanos esta mañana, ¿quién desea compartir su testimonio? Adelante, diácono. Buen día, hermanos. Este año, ¿no? Antes quiero ver Primera de Reyes. Primera de Reyes, capítulo 17, versículo 15. Solo 15 dice: "Entonces ella fue y hizo como le dijo Elías, y comió él y ella y en su casa muchos días". El domingo pasado, ¿no? Estuve, me he quedado en la tarde, o sea, aquí porque, no sé, me quedé nomás, casi yo no me quedo en el culto. Siempre después de terminar en la mañana me escapo. Termina y me voy, pues. Ustedes no son así, ¿no? Pero yo, o sea, en la tarde me quedé nomás. Pero quedándome, escuché esta palabra, ¿no? Todo lo que sale en la Biblia, como está escrito, ¿no? Como viuda de Sarepta, escuchando al siervo de Dios, ella estaba a punto de morir, pero dijo que conforme al siervo de lo que había dicho, y le dio primero, sirvió, después vivía muchos días, dice. O sea, tenía abundantemente, ha vivido. Al escucharme fui, entonces yo le dije, al año que viene, bueno, ya mañana, unas horas más, ya es año, ¿no? Y también estuve pensando sobre mi vida, cómo, qué es lo que ha pasado en este tiempo, en este año, ¿no? Ya se va 2025. Ah, 23. Me estoy adelantando ya. Yo creo que 2025, igual 24 voy a testificar, pienso. Y pero creo que en este, así pasó, ¿no? Pasando tiempo, hubo bastante problema, bastante dificultades, bastante situación. A todo eso he pensado de que Dios me ha prosperado así. Un día chocó el auto con dos autos, ¿no? Tuvimos problema, dificultad, pero cómo Dios nos ha sacado de ese lugar. Y bastante, muchas cosas que Dios ha prosperado en el camino. Así pensaba. Finalmente me quedé agradecido con Dios porque recibí la salvación en el año 1998. En ese año, creo que yo vivía, año 90, vivía en Brasil. Tenía un taller de costura, entonces había fracasado, ¿no? Pero después de recibir, en el año 1998, recibí la salvación. Y me llamó un pariente, mi primo, ¿no? "Alberto, ¿qué estás haciendo vos?" Porque aquel tiempo estaba en Argentina. "Tú no piensas de tu futuro", me dijo, ¿no? "Tu futuro, ¿quién va a cuidar? Como tienes que volver a Brasil". Porque aquel tiempo, más o menos, creo que tenía 20 años por ahí. Alrededor de 15 personales tenía, ¿no? Para que trabajen. Pero no hablaba bien portugués, por eso no podía expresar. También no tenía documento, todo eso ya, ya finalmente, antes de que me vaya a la banca, dije: "Voy a parar aquí". Después un poquito más crezca, entonces nuevamente voy a activar mi taller, así estaba pensando, ¿no? Pero así lo dejé, salí del país creo que 1997. Llegando aquí estuve un mes, parece. Entré a Argentina, ahí recibí la salvación. Recibiendo la salvación estaba muy feliz, estaba muy agradecido con Dios. Por eso demasiado como en mi corazón surgía para predicar el evangelio o escuchar la palabra. Aquel tiempo llamándome me dijo: "Tú tienes que trabajar, activar tu fábrica, todo así, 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 así". La última palabra yo le dije: "Está bien, hermano. Dios será el que me va a cuidar. Dios se va a encargar de mi futuro. Todo Dios va a trabajar", así yo le dije, ¿no? Así colgamos el teléfono, así pasó. Pero ya pasó, no sé, más de 20 años, algo así. Por medio de la iglesia me he casado, también tengo cuatro chicos, ¿no? Dos chicas y dos varones, algo así. Me veo que Dios ha trabajado grandemente. O me ha prosperado en todos los caminos que he hecho, ¿no? Aunque había dificultad, pero me veo que tenía que, escuchando la palabra, porque a veces pensaba, ayer pensaba, tenía pocas horas para poder vender. En pocas horas yo pensaba: "¿Cómo puedo vender tan rápido?". ¿Será que, no sé, a veces yo manejo algo y por ahí no puedo cargar lo que las señoras necesitan? Entonces, por favor, Dios, sé que tú me vas a ayudar, porque a la tarde también tengo que jugar, dije, ¿no? Porque tenía partido. Porque yo le dije, convoqué un equipo, ¿no? ¿Quién quiere? Porque entre broma hablamos. ¿Quién quiere jugar? Yo, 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 todos quieren jugar. Tienes que pagar, le digo, ¿no? ¿Cuánto? Ay, pero pensaba que gratis hay que jugar. No, aquí no, conmigo no. Paga. No, yo no quiero pagar. Ándate, pues. Y ya, entonces los que pagaron, entonces jugamos, ¿no? Pero más unidos jugábamos porque nosotros, algunos buenos jugadores hay. Entre ellos dijeron, ellos ni siquiera no saben patear pelota, pero tienen equipo, se han armado, dice. Pero perdimos 11 a 1 nosotros. Ay, hemos perdido. Sí, hemos perdido, una pena. ¿Por qué hemos presentado?, dice alguno, ¿no? Yo le dije: "No, hemos ganado". Sí, ¿cómo hemos ganado? En todo lado. Por lo menos hemos intentado, hemos hecho muchas cosas. Ah, cierto. Entonces, ya, cada noche vamos a entrenar, dice. Para entrenar, trabajamos, creo que lo que tenemos que cargar en 3 horas, creo que hemos cargado en 10 minutos. Porque todos nos hemos colaborado. Uno, ya, tu carro, yo también, todos nos hemos colaborado en, no sé, media hora hemos cargado, parece. Estamos muy felices, ¿no? Pero viendo todo esto, Dios me ha ayudado en el año como 2023, grandemente, ¿no? Me veo que al año que viene, creo que Dios mucho más nos hará ganar mucho dinero, pienso. O me hará ganar mucho dinero. Solo eso pienso, ¿no? Porque un domingo estuve con mi jefe, otro más superior. Ahora llega 2025, llega Bicentenario, ¿verdad? ¿Ustedes son organizadores o miradores nomás? No sé. Alguna persona solo mira nomás, solo de lejos mira y chao. 1994 en Bolivia fue campeón mundial, algo así. El Diablo jugaba en Estados Unidos, jugaba así. La Paz, ¿cómo era? Todo el mundo gritaba. ¿Cómo gritaba? Como: "Hemos ganado", dice. Todos eran felices. Yo preparaba mi bandera y así andaba. Aunque el Diablo jugaba, pero yo nomás era más feliz que el Diablo, parece. Porque estaba feliz, estaba. Ahora llega 2025, el evento de Bicentenario. Llega el pastor que dirige, o sea, pastor, los pastores, ¿no? Que está dirigiendo, ¿no? 2025, yo le dije, claro, pastor y evangelista Rodrigo están firmando convenio. Yo le dije a mi jefe, yo soy el organizador. ¿De qué? De bicentenario en 2025. En Sucre va a ser, le digo. ¿Ah, sí? ¿Tú eres el organizador? Sí. ¿Qué vas a hacer? Así, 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 todo voy a hacer. Ya he hecho convenio, le dije. ¿Ah, sí? Sí. Ahora, ¿qué vas a hacer? ¿Ya no vas a trabajar aquí? No, igual voy a trabajar y también un camión voy a meter a Sucre. 15 laderas también el evento voy a hacer. Vas a ver cómo voy a hacer. Qué gran negocio yo voy a hacer, le dije. Me tienen que apoyar. Está bien, dice el jefe, ¿no? Creo que voy, no, tengo que hacer al año, ¿no? Porque organizador soy. ¿Ustedes cómo se siente? Todos somos organizadores o representantes sería, ¿sí o no? Pero sin ese corazón, como fulano es organizador, ¿y qué me importa? Como alguien así. Ah, el hermano, no sé, Jacinto no está aquí, pero no sé si está aquí, pero el día de ayer, anteayer, nos encontramos un ratito, ¿no? No sé, un día, después del culto. Él me dijo: "Estoy cansado". ¿Por qué? ¿Qué ha pasado? El día, la noche navideña, yo he convocado a dos hermanos de cada zona. No vino nadie, solito me he quedado, dice. No sé si les ha convocado a ustedes, ¿han venido a barrer? O sea, él es encargado de limpieza, ¿no? Pero dice que le han dejado solito. No sé, pero él dice que ahora voy a abandonar, dice. Pero yo creo que nosotros tenemos que pensar, mi evento es, mío es, ¿no? Pero se piensa, hermano Jacinto nomás, él es encargado, entonces que limpie todo. Después que yo ensucio, él que limpie, pues, ¿qué me importa? Como con esa mentalidad, tiene una mente podrida. No puede, no piensa claro por eso, ¿no? Pero si una persona piensa, ah, claro, el evento mío es, yo tengo que limpiar, entonces, por lo menos su mente puede ser sano. ¿Entiende? Yo le dije a mis chicos, ustedes van a ir, tiene que limpiar, tiene que ir, ¿no? No sé, parece que, claro, un ratito tal vez ayudaron, dice, pero hasta ahí nomás. Pero nuestra mente, nosotros no nos consideramos los encargados de 2025, estamos perdidos. Eso les voy a decir, porque esta palabra dice que mientras que la viuda de Sarepta, escuchando, recibiendo, primero sirviendo, ella vivía muy bien. Su negocio, creo que si digamos, ella nomás tenía de comer, ¿no? Porque en Samaria no había comida. Pero ella mantenía a todo el pueblo de, como la viuda de Sarepta mantenía, porque hacían fila, dice. Porque ella recibió el corazón de Dios. Así, corazón de Dios, Dios le daba muy bien. Yo quiero decir eso, hermanos, que este año, ¿no? Dios grandemente nos ha levantado y también Dios grandemente me ha bendecido, así puedo decir. En todo he triunfado. En todo he ganado. Como el, creo que hay un boxeador, se llama Majo, de Bolivia. Me gusta mucho ver el Majo. A veces quiero volverme Majo, pues. Pero tiene puño de piedra, dice. Pero al pensar eso, yo digo, creo que cuando era niño era muy agresivo. Por eso hasta ahora vivo, esa es gracia de Dios. Porque hay un otro boxeador, se llama Oporto, parece que es. Él dijo algo, un golpe y a otro le mató, parece. Ya le noqueó todo, ¿no? Y creo que yo también, si no hubiera recibido la salvación, no creo que hubiera vivido hasta ahora. Pero puedo decir que soy lo que soy es por la gracia de Dios y también por la iglesia que nos da la palabra y también por el siervo que cada día, cada domingo también escuchamos la palabra. Y fue gran bendición, fue gran prosperidad, así puedo decir. Muchas gracias, hermanos. Nada más, sí. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más desea compartir su testimonio? Adelante, diaconisa. Después de los testimonios vamos a tener el tiempo de las presentaciones. Sí, por favor, pueden ir preparando. Gracias. Buenos días, pastor, hermanos. Bueno, ahora me permitió Dios estar un poquito delicada, ¿no? Con el resfrío, pero así también el viernes estaba, no estaba muy mal, pero asistiendo a la reunión zonal, aún negándome, ¿no? No quería ni levantarme de mi cama, no voy, pero me sentía como toda esa semana parece que he vivido así nomás, ¿no? Como enferma. Entonces dije, no, ahora no, me siento muy vacía, ¿no? Me siento como me falta algo, voy a ir. Fui así mismo, pero también no esperaba, ¿no? Cómo Dios iba a trabajar. Saliendo, terminando la célula, mi hermana me dice, visitemos a una amiga que está mal, está muy desesperada, llorando, me llamó. Y saliendo de la reunión zonal nos fuimos, ¿no? A visitarla. Y había estado con su esposo, ¿no? Una señora que había escuchado el evangelio muchas veces, ella es cristiana de otra iglesia. Y compartiendo con ella, pues, toda la fuerza que yo no tenía me ha devuelto, ¿no? Porque Dios me hablaba a mi corazón, compartiendo fuertemente. Ella también reaccionaba, ¿no? Su esposo también reaccionaba, porque la señora estaba medicada, ¿no? Prácticamente con ansiolíticos, dice, estaba muy mal, ¿no? Y mucha depresión. Pero escuchando cómo Dios exactamente hacía las cosas, ¿no? Para ella. Y era muy hermoso, ¿no? Ese tiempo, hasta las medianoche más nos hemos quedado, pero yo ya me sentía con mucha fuerza, ¿no? Y toda la enfermedad ya no estaba en mí, aunque ahí están los síntomas, pero me sentía tan agradecida. Y así como este año también podía ver cómo Dios, a través de su promesa que nos dio el año pasado, como dice acá, ¿no? Hoy es día de buena nueva y nosotros callamos. Vamos pues ahora, entremos y demos la nueva en casa del rey. Esa era la promesa del año pasado, ¿verdad? Este año Dios me permitió trabajar también de esa manera. Aunque yo no tengo, no, a veces no leo la Biblia, no tengo muchas veces todo el tiempo estar predicando, conversando, ¿no? Pero Dios me utilizaba y podía ver, ¿no? Muchas veces cómo yo ni siquiera había preparado nada, pero cómo Dios usaba mi boca, usaba mi, incluso, ¿no? El trabajo que Dios me dio este tiempo, cómo hasta último momento Dios me utilizó. Yo me siento bien sorprendida, ¿no? Parece que yo me miro y no me reconozco cuando yo sale esas cosas de mi boca. Cuando veo, ¿no?, en las personas su vista, ¿no? En un momento tan mal, de repente brillando con tanta felicidad. Incluso de personas que llegaron al consultorio, ¿no? Muchos llegaron, no sé si por el nombre buscan, ¿no? Pero mi consultorio se llama Luz y Vida. Entonces, no sé si personas que van a otras iglesias por el nombre buscan a una persona psicóloga, no cristiana, me imagino que lo relacionan. Y llegan, ¿no? Y me dicen, yo voy a una iglesia o iba. Y al final yo solo quiero, bueno, digo, Señor, ¿cuál es tu propósito para esta persona, no? Aunque viene una vez, dos veces. Al final yo también escuchando esta palabra en Proverbios 28, ¿no? 28, un ratito. 28:13 dice, ¿no? El que encubre sus pecados no prosperará, mas el que los confiese y se aparta alcanzará misericordia. Esa palabra un día a mí también me enseñó, ¿no? ¿Yo qué encubro en mi corazón? Muchas veces no tengo conciencia de lo que encubro. Muchas veces yo solamente veo el resultado, ¿no? Mi esposo cierra su corazón o mis hijos cierran su corazón, no solamente a mí, sino a la iglesia. ¿Y cuál es el problema? Siempre va a ser, ¿no? Dios, a través de nosotros, Dios quiere también mostrarnos a ellos, pero ¿por qué no pueden ver esa luz en mi casa? Porque si en mi casa yo no soy luz, entonces yo hablo solo cualquier palabrería nomás, ¿no? Pues le decía al Señor: "¿Quién cubro yo muchas veces en mi corazón?". Y me mostraba Dios, ¿no? Cuán rebelde yo soy ante mi esposo. Cuántas veces yo no le escucho, ¿no? Yo quiero ponerme sobre él. No quiero obedecer, no quiero escuchar su voz, ¿no? Quiero, o sea, siempre tener mi razón. Y cómo es mi corazón también tan rebelde, ¿no? Y tan duro muchas veces. Por eso viendo también a veces a mis hijos igual solo les ordeno como un soldado, ¿no? Y también viendo cómo mi corazón a veces no quiere bajar delante de ellos. Esas cosas yo encubro, ¿no? Y también puedo ver en las personas que vienen a consulta, dicen: "Soy así, así", según su conciencia, sí, pero no conocen su corazón. Por eso no pueden hallar misericordia, ¿no? Por eso en sus vidas hay mucha destrucción, incluso de hermanos de la propia iglesia, ¿no? Yo veo así, pero ¿cómo quieren tapar eso? Dios no puede trabajar, porque aquí dice la palabra, ¿no? El que encubre sus pecados no prosperará, mas el que los confiese y se aparta alcanzará misericordia. Creo que mi trabajo en este tiempo, Dios me permitía también en mi corazón, ¿no? Descubrir ese corazón escondido. Y a través también de esta herramienta que Dios me dio, mi profesión, a muchas almas también así pude, ¿no? Destapar, descubrir. Incluso una familia está llegando ahora, ¿no? Porque se dieron cuenta cuál era el problema en sus corazones, ¿no? No era la situación simplemente casualidad, sino Dios permitía esa situación tan terrible para descubrir sus corazones. Entonces ahora recién podía, ¿no? Acercarse confiadamente al trono de la gracia, como dice la palabra, ¿no? Entonces yo también así, de esa manera, Dios este año me mostraba y me siento tan bendecida, hermano, me siento tan, tan segura, tan feliz, tan tranquila, tan en paz, a pesar de la situación. Puedo ver siempre luz, puedo ver esperanza, y Dios nunca me abandona, nunca me deja. Siempre ha estado ahí, ¿no? Pese a que económicamente de repente como muy, muy diferente otros años, ¿no? No, se bajó en mi familia. Pero Dios, a pesar de eso, nunca nos faltó nada, más bien mucho más, más riqueza siento dentro de mí, ¿no? No por lo que tengo, sino por lo que soy, quién soy ahora, quién es mi familia, quiénes son mis hijos, quién es mi esposo. Entonces, puedo estar tan agradecida, ¿no? Porque Dios ha trabajado grandemente haciéndome compartir, llevando su palabra más que cuidando mi trabajo. Muchas veces tuve que ser bien dura, ¿no? Con las personas, y algunos, ¡pua!, se escaparon, ¿no? Los que dicen creer en Dios, no con las personas que no. Pero otras, gracias, aunque me dolió mucho ese día, ese tiempo que usted así me dijo, no pude creer, no pude ver, pero ahora le agradezco. Así, ¿no? Me decían, aunque me dolió mucho, pero me hizo reaccionar. Entonces, por eso puedo agradecer a Dios. También estoy orando por una pareja que llega, ¿no? Son jóvenes, trabajan en el Estado, son asesores de diputados y cuentan cada cosa, ¿no? Tienen muchas ganas de hacer muchas cosas, pero hay mucho estorbo en su corazón. Entonces, también tuve que ser bien dura. Y los dos se apartaron, ¿no? No me quieren ni ver, creo, ahora, pero yo sé que Dios por algo me permitió, por algo me permitió a ellos hablar así, descubrir así, ¿no? Y plantarles así como ponerles delante de ellos, ¿no? Así una verdad reflejada en los demás como ellos ven, pero uno se tiene que reflejar, ¿no? En el propio espejo que son los demás. Entonces, así Dios me permitía este año, estoy muy, muy agradecida. Sé que también este año Dios nos dará su promesa y también va a cumplir a través de cada uno de nosotros. Eso, muchas gracias. Sí, muchas gracias. Y de verdad, por la gracia de Dios, este año Dios nos ha permitido muchas cosas. Amén. Y ahora se viene un nuevo año, 2024. Y escuchando los testimonios también, ¿no? Yo puedo pensar en mi vida y pienso, ¿no? Ah, de verdad Dios tiene un nuevo plan en nuestras vidas. Y cuánto más, ¿no? Primeramente se viene el campamento mundial, ¿cierto? ¿Ya se inscribieron, hermanos, o todavía? ¿Falta? Les invito, ¿sí?, a que se inscriban. Justamente hoy, después del culto, se va a estar realizando las inscripciones. Todos pueden pasar, ¿sí? En la parte de atrás está la mesa de inscripción. Y después se vienen más actividades, ¿sí?, a nivel nacional e internacional. Oremos a Dios para que nos permita, ¿sí?, hallar su gracia y participar de cada una de ellas. Entonces, esta mañana también vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos van a cantar dos alabanzas, No hay amigo como Cristo y Mi nueva alegría. Por favor, recibámoslos con fuertes aplausos. que Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. El mundo maravilloso que encontré, predicaré a todos. Jesús mi alma salvó, mi alegría es. Mi nueva alegría. Mi nueva alegría. El Señor que me salvó, mi alegría es. Por desconocimiento de tu verdad, vanamente yo vivía. Las buenas nuevas recibí, su alegría soy. Mi nueva alegría. Mi nueva alegría. El Señor que me salvó, mi alegría es. Aunque pase burlas, aunque pase aflicción, Jesús me protege, mi alegría es. Jesús cerca está, tengo algo que hacer, buenas nuevas yo daré, mi alegría es Él. Mi nueva alegría. Mi nueva alegría. El Señor que me salvó, mi alegría es. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra. Amén. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Primera de Reyes, taqt'asipxañäni, capítulo 17. De Primera de Reyes, capítulo 17, versículo 8 hasta 16, ukhamaw liyt'apxañäni. Ukatsti, Elías, ukatsti Tatitux Eliasrux sänwa, sartasim, ukatsti Sarepta markaru saram. Ukatsti Sidón chiqankiwa. Ukatxa kawkankaraki jak'añäki qhipararaki nayaxa, sistwa ukana jakiri mä ijma warmiw manq'a jumaru churañapataki. Eliasasti sartasinsti Sarepta markaruwa saräna. Markar mantañawjaru purisinxa Eliasax uñjänwa mä ijma warmin lawanak apthapiskiri, ukatsti uka warmiru jawsasinxa sänwa: Achikt'smawa mä juk'a umaya umt'añataki waxt'ita. Uka warmixa niya uma aptiri sarkasaxa, ukharakiwa Eliasax wastata juparu jawsäna: Mä jisk'a t'ant'ampi mä waxt'ita, sasa. Warmisti ukharux sänwa: Nayaxa juramentumpiw arsta, Tatitu Diosam layku janiwa qhaniti, jani utjkiti, t'ant'as utjkiti, ukhamarusa mä jach'i jak'ukiwa tinajan utjitu, ukhamaraki katuqaxam mä juk'a aceitempi, chatuxan mä juk'a aceitempi. Jichhasti nayaxa mä juk'a lawanakwa apthapiskta, phayir sarañataki, nayan wawaxataki, ukhamarak nayataki. Ukatwa manq't'asawayasinxa, ukatxa jiwxapxäwa manq'atjama, sasa. Ukatsti Eliasax sänwa: Jan asxaramti, saram, kuntï sisksma uka wakicht'iri, ukampisa nayraqataxa nayataki mä jisk'a torta lurt'anirakpita uka jak'umata, ukatsti apanirapita, ukatxa jumataki wawanakamataki ukaruxa lurasinirinakawa. Jichha maraxa Corea markaruwa sarawayañäni, campamento mundial uka utjaraki. Taqi uraqpachatawa purinipxäna Corearu. Ukatxa pastor Oxopar jupampi utjän mä tantachäwi. Nanakatakixa mä yatichäwi katuqapxayäta. Ukatxa kunapachatixa pastor Oxopar ukat jayankapta ukhaxa, nanakax mayjt'aptpi, maysarus saranukuñs munxapxakt ukhamapi. Ukatxa directorar ist'asaxa, Coro Gracian directorapaxa, jupaxa mä testimonjam luqtaskäna. Ukatxa puris Abalian satawa khaysa Rusia markankiri, mä director carismático ukhamapi jupax. Jani jupanakas ancha jach'atan sakit, pero Rusia markankiripi. Ukatxa, uka director de coropi, uka yatichix, wali may yaticht'ix. Rusia markankirinakaxa, janisa walja manq'apkchixa, ukat jupanaka walipuni jupanakax practicapxixa tukañatakixa. Jupanakaxa iyawsaptwa. Aka tukañanakaxa, ukaxa jakaskiwa, siwa. Ukatxa, uka instrumentoxa wali sumanakpi arsuyapxi jupanakax yatiqasax. Ukat jupaxa ukham iyawsañapa utjixa jakaskiwa, jupampis parlapxaraktwa sapxi. Kunjamsa mä instrumentoxa jakaspax sañjamaxaya, jupax wali suma jupax imixa, janipini akch'as usuchjtkiti. Ukhama jupaxa yaticharakïna. Uka directora Gracian, coro Gracian directorapax siwa. Uka Rusia markankir jutasaxa, pastor Oxopar jupan phuchhapaxa, jupampi parlanxa. Kunapachatixa Rusia markat Corear jutki ukhaxa, coro Graciarupi yatichañ qalltarakix. Ukaxa, pastor Oxoparan wawapaxa, ukaxa Boris Abellan, juparakipi ukan yaticharakix. Ukatxa Rusia markat purinixa. Ukat jupax wal jilïr p'iqirakipi, ukat juparak jiskt'asiñapaw. Ukatxa tatit Oxoparaxa wal jupax irptäna. Jupansti, awkiparaki. Ukatxa asxartwa, uka director Boris Abellán, ukaru mantañ asxarta satänapi. Pastor Oxopar, jupan wawapax. Ukat ukham arsusixa. Kunapachatixa uka salar jutatäna, uka director Abellanski ukan nayraqataruxa, jupaxa jilïr jaqirakipi, ukatxa directora de Coro Gracia ukhamapi, may kuti, pay kutixa, uka directorax Rusia markatx purinipi, purt'anipi yatichiñax, uka director Coro Gracian upasti, ukaxa, ukatxa jichha kuns kantsna, kunjams kawkirispa, salla ukham upaxa, ukat kunapachatix uka directorax ukankänxa, ukatxa, papá, asxartu, papá, sasa upax säna. Kunats asxartax. Ukat sintipuniw naruxa chiqacht'it tuqinuqas, ukat naxachiñak munxt uk ist'asaxa. Como directorax parlaskäna. Ukatxa, kunapachatix cuartor mant ukaxa. Ukat walja, uka, jupax yatichäwinak katuqasaxa, ukatxa, ukharux nayaxa, Coro Graciaxa, walipuniw, wali sumapuniwa tukxixa. Ukat Coro Gracia awisax jan sum tukkixa, kunapachati uka Doris Aballaski ukaxa, yaticht'kit ukaxa, Coro Graciax wali suma tukkixa. Aun cuando tuqinuqchisa, wali sum jupanakax katuqapxi. Maysar saranukutaskänxa, ukaru chiqacht'änwa. Ukatxa, jan kunäkänsa, jall ukhas qalltkaspa, jall ukhama jupanakax wal sum tukapxäna. Ukat wali sumapï sartarakïnxa. Jiwasaxa may kuti maran saraptxa Corea markaru, ukatxa jikisiptwa. Nanakax ukhamarakiw asxart'asa sarapxarakta. Kunas nanakax asxart'apachätxa. Pastor ukan utjix, ¿no? Ukaxa Moisesan tiempopanxa, wasar tuqinxa, ukaxa mä tabernáculo uka utjäna. Ukatxa, uka tabernáculo wal muyuntapxäna. Ukaxa, ukatxa telat luratänwa uka muruxa, uka muyuntatäkän ukax. Ukatxa Israel markankirinakxa, kunapachatix jan jupanakax tabernáculor jak'achasapxi ukaxa, ukat janipi jupanak amuyasipkit q'añupxatapxa. Ukat jupanaka lup'ipxipi, yaqhanakaxa wali q'añuchatapi. Ukat nax uñjatast jani nan q'añuchatäkiti, jall ukhamapi, wali sumjam amuyasix. Kunapachatixa jak'achaski ukaxa, ukax tabernáculo ukar jak'achasipxixa. Ukaxa wali suma uychrantata, wali suma q'uma wakt'ayata ukhamapi. Kunapachatixa uka muro de tabernáculo ukar jak'achasipxixa, Israel markankirinakax jak'achasisaxa, ukatxa wal amuyt'apisipxixa, q'añutwa sasina. Walja, ukatxa waljanirakipi ukhamaxa, sapxixa aka jilataxa q'añuwa, khamaynix ukhamaraki sas. Ukata jupanakaxa q'umacht'asiñarupi uskusipxarakix. Gracias. Kunapachatix tabernáculo jak'acht'aski ukaxa, ukaxa amuyt'asipxipi jupanakax, ukaxa q'añuchatäpxän jupanakax. Ukatxa, Corea markar sarasaxa nanakaxa, yatichäwinaka qalltaptxa. Ukatxa wal ist'aptxa, chuymapat kuna arunakas mistsuni ukanaka. Ukatxa amuyata, ukax, uk ist, ukax amuythapistxa, maysarupinax saranukuskatätxa. Ukat khititix yatisht'apkituxa, jupaxa, Wali sum arunak arsu, ukat nanakxa amuythapisipti, maysarus saranukupkirist ukham. Janiwa ukhamax Bolivia markansa jiwasaxa ukhamaraki nax jakaraktwa arunak parlasa, seminario bíbliconak lurasa, wali suma Tatituna irnaqaña. Ukat may amuythapistxa janiw walikti, siervon lakapat mischunki arunak ist'asaxa, entonces maysarus saranukuskutatxa, sasina nax amuythapt'asta. Ukat janjamakiw sum jakkatatix, jilïr p'iqi siervoxa, wali rectopipini jupax saraskix chiqaki. Nayaxa, maysarupi saranukuskarakitatxa. Ukhamawa nanakax amuythapisiptxa. Cuando juk'itaksa ist'staxa, ukatxa uñjtwa, ukatxa wal amuythapistanxa. Ukataw jakäwixanxa, ukataw nax llakt'ata uñjasta, ukhamarakiwa aynachar sarañakiw utjix. Ukat kuns nanakax lurapta. Ukat nanakaxa, entonces ukanak itasxa, wali suma sartañasa wakisi satapi. Ukatxa, kunjamtix uka pastora parlkixa, ukat chuymaru mayacht'asiñasapi. Ukatxa katuqta uka arunakxa, uka machiq arunakaxa, ukata kutt'aniraki, yaqha paisanakarus, yaqha anqax markanakarus sararakiki. Uka mä jikthaptañaxa, wali sumapi. Ukuruxa, uka misioneronakaxa, ukatxa wali sumpi qhanañcht'anxa. Janira, jiwasaxa siervo jikthaptkasaxa, aka waynasti, wali aynacht'atakiw jupax jakäna. Wali aynacht'ataw jupax jakäna. Ukatxa, awkipaxa, wali aynacht'atakipi jakänxa. Ukatxa, wali cerveza umañaw munarakïna. Ukhamaw uka misioneroxa, mä testimonio arsuskän, awkixaxa sinti cerveza umäna sasin. Ukat umasinxa, ukatxa taykaxampiraki wali jupanakax ch'axwapxäna. Ukhamaw ch'axwasipkäna, jach'at jach'ataw arsüna. Ukhamawa jupaxa, ukatxa ampar ayti, ukatxa nuwjarakiw taykaxaruxa. Ukatxa nayaxa jisk'atpach uñjawayta, kunjamatix awkinakxa ch'axwapkän uka. Janiw utjkänti mä samaraña chuymapanxa, ni amuyupansa. Kunapachatix universidad sarkatän ukaxa, ukhama jupaxa ch'axwa taypin jakasaxa, janipi jupan suma suyt'äwipi utjkäntix, janirakiw awki taykasa, juparuxa ch'amañcht'irsa utjkänti. Ukatxa nayaxa utjänwa mä llakisiña, mä colerasiña awkinakxatak, jall ukhamayätwa. Ukhamaw nax jilasta, jilasta waynaptawayta. Ukatsti, ukatxa nayaxa munarakiyät taykaxaru yanapt'aña. Kunapachatix universidad mant't ukaxa, ukat mä papel katuqatayna, ukatxa, kuniski uka mä marawa, yaqha anqax markanakaru khithataxa. Uk uñjataynaxa, ukataw Corea markita, janiwa wali suma jupanx utjkänti, wali suma kusisit jakatapaxa. Awkip taykapaki amtasinx. Ukatxa, yaqha markaru saririst, mä marax askispawa sayät nayax sipi. Mä voluntariojama. Ukataw jupaxa qhispiyasiña katuqatän, kutt'anawayxiwa, ukataw jupax mantawayan seminarioru. Ukanaw yatiqawayi, yawsawi tuqan jakaña. Ukhama yatiqasaxa, ukatxa, aka iglesia taypitxa, misionerota yaqharux khithapxi, yaqha anqax markaru. Jichhakamawa anqax markankaski. Ukaxa jakäwipata testimonio luqtänxa. Ukataw jupaxa seminarior mantäna. Entrenamiento katuqasaxa, uka taykapaxa visit'ariw saratayna, seminarionkän ukar. Ukatawa taykapax wali, wali jacht'asya sarataynax. Ukataw parlatayna awkipata. Ukatxa wawaxa, awkimaxa waltat nuwjitu sataynapi. Taykapasti wali llakt'atänwa. Pusi maraw, jupaxa uka walja maranakapuniwa, jupaxa ukham t'aqhisitänxa awkipampixa. Aka kunkakamaw makhatxatän, nayaxa janiw jakañ juk'amps munxti sataynapi. Ukatxa tuqisiña, uñch'ukisiña, hasta sapurusa, walipiniw nayax jumanak laykunax awantxa. Jichhax akhakamakïxpan, janiw nax jupam jakxiristi sänwa. Ukat ushk'a wawanak ananukuyiristi, kawkharus saririst salla, ukataw nayax jupampixa, as kunaymani jan walt'añanakan nayaxa sarnaqawaytxa. Ukachi jumanakax jilïrinakaxapta, jichhax janiw jupamp jakañ munxti wawaxa satan. Ist'itaya, jumaxa katuqt'ita uka arunaka sänapi. Ukat seminarioru sartanaxa jaljtxaw sasin. Llakt'asisa, parlt'asisa, ukhamaw sataynaxa. Janiw juk'ampi nayaxa akhama jakañ munxti. Ukatxa jisk'atpach uñjataynax kunjamat mampa jakäna, jisa, nayax yattu kunjamti jakawaykt ukxa. Kunsa uka misionerox, kunsa ist'asinx amuyt'ataynaxa. Ukatxa mejor jaljtxam sas. Ukhamar ya waliki, jan nayat llakisxamti. Jaljtxam jumax munsta ukhaxa sasaw satayna. Nayaxa wawatpach uñjta. Jichhakamaxa askinapini jumaxa ukxa t'aqhisiwaytax, pero jichhaxa jaljtxam sasa. Ukatxa divorciasxama, ukatxa libre, jumax sarnaqasxäta sasa taykarux jupaxa sarakïna. Ukat jupaxa yaq yaq jakxapan awkxam taykaxampi sasina. Ukatxa kamsanisa, ukat amuyt'asitänaw kamsanisa maestroxaxa, siervox kamsanisa uk ist'asaxa sasapisan. Siervox jaljtxam saniti, kamsaspasa. Ukat misionerox amuythapistan. Kamsanisa pastorax sasina. Ukatxa, mama suyt'ama, khitis aka alayankaskixa, pastor oficinapan, mä rat suyt'akim na parlt'ani sasaw sawat. Janiw saratat suyt'am. Ukataw, ukatxa, siervo Diosax kamschiniya sänapi. Ukatxa, makhatatanaw oficinaru. Ukat pastora ukankaskatayna. Ukat mantatana oficinaru. Ukatawa, ukhamaw sasin satayna. Taykaxamp, awkxamp, akham ch'axwap q'al, jupaxa, ukat jisk'atuxay uñjchinx taqi ukpi, pastora katuyataynax. Wal, taykaxa wal jupax t'aqhisiway jupampi jakasax. Jichhaxa taykaxaxa jaljtxañ mun, nayaxa ya saraktu, ukarux apoyaraktu sasinaw satayna. Ukat kunapachatix nayak ukham lup'isax luraxa, llakisiñäniw jall ukhamapi. Kun sumax sistaxa pastor, ukham ist'asax, ukat misionerox satayna pastor, hermano. Diosaw yanapt'atam satayna. Juparakiw askicht'ani sataynapi. Kunatsa jupax jaljtani, Diosaruti confiyt'añänixa, jupaw ukxa askicht'askani, awkimamp taykamampixa, sumaw sarnaqxani, Diosaxa ukxa askicht'aniwa. Taykamampi, awkimampisti, wali suma kusisita jakapxani. Ukat misionerox ist'asaxa. Jupax iyawspachänti janicha. Jumax amuyt'atati. Ukat umaski, taykar tuqiski, kunjamas ukaxa, chuymapanxa wali, ukataq mara mamaxax llakisiwayixa, t'aqhisi ukat jaljtxam ischini pastorax, jall ukhampi jupa suyt'atanax, Ukhamaw sañ munan taykaparux, kamsas pastorax satayna. Wali kusisitaw jakapxani, sas. Diosaxa yanapt'aniwa, sasaw sata. Uka misionerox jani amuyt'añ puytkänti uk ist'asax. Ukaxa, Diosaxa, pastoraxa ukhamätchixa, ukat sarxataynax mamaparux sataynawa. Pastorarux q'alak nax awisant sas. Ukat pastorax nar situwa, jumax Diosar iyawsam. Ukat Diosax yanapt'aniwa siwa. Uka jan walt'añ yanktaxa ukxa, jupax sumaruw tukt'ayani. Chuymam maysaru trukakipam sata. Kunapachatixa yuqapaxa siervomp parlt'ir sarki ukaxa, sapaki qhiparan, sapaki lup'iskan. Ukatxa, jupax sänwa, kunas wawaxar ukham parlxayta. Kunarus jutta ukat ukham awki wawaxar parlir jutxa, jall ukhamaw jupax lup'iska. Kunapachatixa taykapaxa lup'iskan ukatxa, kuntix siervox siskataynaxa, ukpi taykaparux saskan, Diosaw yanapt'ätam, janisa uñjat umatakit peleas jumampi tuqisis ch'axwaski ukxa, Diosaw trukakipaspa siwa. Chuymasa jiwasaxa yaq lup'xañän. Ukhamarakiw nax lup'iskayäta, janjamakiw walikti saskayätwa. Diosaxa jiwasampichixa. Yanapt'istaspa walikiwa. Ukatxa chuymapaxa trukakipawan. Ukat sarawayxän taykapax. A vecesaxa wali sumapi siervor ist'añaxa. Janipi llakt'asiñax utjxitix, ukat jupaxa siguikiw yatichawa, katuqaskäna wawapax. Ukatawa mä tiempo pasxipanxa, taykax vueltat sararakitän minister. Ukatxa mayja kutt'ataynax. Ukatxa ajanupaxa q'ala p'usutat, q'ala nayras, q'ala ch'uxñakipata ukham. Q'ala ch'uxñantata nayrapax. Ukatxa taykapaxsa, ukatawa vueltat seminario sat. Mira, uñkatitam ajanux. Janiw tata awkimäkiti, mä animalaw jupax sasinaw satayna. Ukat pastor arup ist'asaxa nayax inacha sumaxchispa sayat. Janiw uka suyt'awix chhaqtawixiw. Narax akataqpi nujawaytux sasina. Ukata jichhax jutxa, jichhax tukuñatakipi, janiw juk'amp parlxayxita, ya, akharu tukusxi sasa. Janiw nayax juk'ampi awkimar uñjañ munxti. Nax jalktxaw sasin. Yuqapax uñjasin, taykapan ajanup uñkatäna, q'ala ch'uxñantat. Ukat wali colerkipasin yuqapax, kunjamsa ukham nuwjanix sasaw säna. Ukat jupax misioneroraki. Ya, ya, tukuyxam jichhürpacha sasaw säna. Ukhamaw misionerox parlatayna. Ya, sarxa sasaw sarawxatayna. Ukat mamapar qhipat uñch'ukisaxa, jalktxchinixa, jalktxanmi walikïxaniwa sapapax jakasinixa, janiw uka chuymapanxa mä chiqpacha utjkänti. Jani taykaxax sum akat, kuns parlasktxa, siervox kuns nayrax parlänxa, kuns arsutaynax siervoxa. Siervoxa sataynawa, Diosawa ukxa, taqi kuns sumaru tukt'ayaskani sasina. Jupax sumaw jakapxani, ukatxa siervoxi uk arschixa, chanax kunatsak ukham sistti, jalktxam saraktsa, jan uka jaqimpi jakxamti, jall ukham saraktsa, sasaw jupax amuythapisina. Janjamakinax walikti. Tatitun arunakapjamak takisisktxa, ukhamarakiw siervon yatichäwinakaps takisiskta, sasaw amuythapisina. Ukata vueltataw pastoraw sararakitayna. Pastorax ukankaskarakïnwa, Ukat pastor ukham ukhamaw jutatayna, q'ala nayrax ch'uxñantat jutatayna. Janipini jan wali jaqiw q'al animalar uñtatawa sasaw satayna. Jacht'asiw pastor sarxis. Pastor sataynawa. Ukat iyawsama. Tatitur iyawsama. Jupawa askicht'askani. Taykamamp, awkimamp. Jakapxani wali sumawa. Jumax iyawsama. Tatitu ukxa askicht'askani. Ukat misioneroxa walipuni jupax amuythapisina. Ukat jaljtam sawarakta jichhasti. Jumaxa, jichhat uksaruxa, jumaxa wali suma sarnaqasam sapamaxa satayna. Ukat pastorat ist'asaxa, ukataw taykapar arktatayna, utaparuxay kutaskchïnxa. Ukataw taykapar jikxati, ukata parlxayäna. Diosawa yanapt'istani. Kamstas janiw uka jaqim jakkiristi, pero siervo ukham arsu. Diosaw uk askicht'askani siwa. Mayampi, mayampi, chuymasan iyawsañäni. Diosax trukakipaniwa sasasa. Ukataw jachaskana taykapaxa. Ukatxa ist'asaxa. Ukata amuyupaxa trukakiptäna wawap ist'asaxa. Entonces, ya, mayampitix, aka qhipapan, mayampitix ukham nuwitani, ya, ukhakamakini sas. Ukata wawapar ist'asaxa trukakipana. Ukatxa juk'a tiempoki pasakiptatayna. Ukatxa awkipaxa. Janiw kunsa yatiñ munkänti awkipaxa, iglesiatxa. May kutis sarataynaxa, zonanakanrak utjixa seminarionakaxa, jall ukarupi sarataynaxa, utap jak'ar. Ukat ist'asinxa, ukat qhispiyasiñ katuqutanaxa. Awkipaxa qhispiyasiñ katuqataynaxa. Qhispiyasiñ katuqasaxa, ukatxa may lup'xatana yaqha kasta. Ukat uka misionerox ukhamapi arsunxa. Uka misioneroxa yaqha anqaxa markan jakaskiwa. Ukatxa wali jan walt'añanakapi utjix. Ukatxa uka markaruxa siervo de Dios sarawayiw. Ukhamawa yatichäwinak churanawayax. Uka misión, ukatxa kunjamsa familiap tuqitawa, jupaxa yatiqäna, kunatix jan walikän ukax. Pero amuyasatakixa janjamakiw askïkiti, ch'amjamakiwa. Kuna ratutixa siervox arskixa, ukat ukar iyawski ukaxa, ukat uñjxarakïnwa, kuntixa Diosax lurkän uka. Chiqa ukhamarakipi, jupaxa uka misionero, uka anqax markanki ukanxa, chiqa akham jan walt'ayanak utjixa, akaxa trukakiptarakiniw aka jach'a markanxa sänapi jupaxa. Kunjamtixa siervox nar yatichkituxa, ukhamarakis pasawayxa, jichha ukhamarakinipi akanxa sasa. Ukatxa Diosaxa kuntix lurañapäkänxa trukakipañ ukxa, trukakiptawarakin ukanxa, mä jach'a uraq churarakitaynaxa. Ukatxa mä colegio ukarux utacharakitaynaxa. Ukat ist'asa. Kunjamasa Diosaxa yanapt'i askicht'araki jan walinaksa. Uka misioneroxa, ukhampi testimonio jiwasax ist'asaxa, wal amuyt'araktanxa ukhamatpi jiwasaxa, kunjamasa Diosan siervopax jiwasarux yatichistuxa, ukxa ist'asaxa, lurañasarakipi wakisixa. Amuyatat janjamaki askïkitix ch'amawa. Ukatxa wal jiwasax ukanakxa mayamp mayampiwa igualaytanxa, waljani ukhamax. Ukatxa wali jiwasax ask walpun ist'añasawa, taqi iyawsañampi. Ukat janiw jiwasan luräwisax askïkiti, y siervon luräwipampixa uk igualakaspati. Ukatxa testimoniopax kunjams tukt'ayxa. Amuyatat janjamakiw wakisirjamäkänti. Ukatxa siervor ist'asaxa, ukatxa Tatitun arup ist'asaxa, ukatxa walipuniw Tatitux irnaqäna. Ukat wali ch'ikïkchisa, wali, ukatxa siervor jan ist'as jan yäqasaxa, jan walinakarukipi yaqha siervonakax sararakix. Ukata wali, ukata uka testimonio ist'asaxa, chiqpachapuniwa, jiwasax siervor ist'añasaxa. Akaxa, jiwasax Primero de Reyes, capítulo 17. Janipi aguacerux purkataynatix uka maranakax. Janiw utjkatänati aguacerux, mä marax janiw purkas kunaspas aka markana. Jichhaxa waliw aguacerux puri, pero nayrpachaxa waliw wañänwa. Ukat mä maraki aguacerux purispaxa, ukatxa taqi kunaw jiwix, ukchaxa kimsa marapi uksanx, ukapachaxa aguacerux jan purkatanatix, taqipuniw manq'at jiwasipkäna. Ukatxa viuda de Sareptaw manq't'ayätam sasinaw säna. Ukar purisaxa, ukata uka viudar jikxatatayna. Uka viudaxa wali pobrezan jakatayna jupaxa. Janiw utjkataynati, ukatxa mä lawanakap thapiskäna, mä jach'a jak'umpi, mä juk'a aceitempiki, ukat uk phayt'asi, ukat uk mä anta, ukat jiwxä, jall ukhamän uka warmin lup'iwipax. Ukat jiwasaxa arunak ist'tanxa, jumanakax iyawsaptati, jilanaka. Creytati, iyawstati. Ukata jichha manta jutawaytax, jichhasti mara tukusïchixay jichhüruxa. Qharuruxa machaq maraniw. Ukaxa 2024 janipi. Nax televisionana uñch'ukta. 2023 saskipi. Ukatxa, ukhama wali sum jaqinakaxa uñjasix, janipi ukham uñjtantixa, jichha marax kunjamächini. Ukat juk'amp pasakipt'as, ukatxa, ukat alaxpachanjamaw tuytayanix, ña uraqinjam sarkaniti. Chiqa aka 2024 katuqt'asaxa. Ukat jilanaka jutapxiwa. Jichhür domingox samart'añsipansa, wali alwat akar purt'anipxi. Ukat Tatitur iyawsapxi ukata. Ukatxa wal jaqinakaw Tatitur iyawsapxaraki. Ist'apxarakiw arunakxa. Ist'apxiwa. Arunakxa ist'apxiwa. Ankuat Tatiturus iyawsapkchixa. Tantachaskchi, wali jakawipax mayjapi, kunjams jakapxix, wali phuqt'ata, wali suyt'äwimpi, kusisita, yaqhipanakaxa, arunak ist'askiwa, Tatiturus iyawsarakiwa, kunjams jakixa, wali llakt'asita, jan suyt'äwini. Noé kan uka maraxa, ukhamarakïnapi, khitinakas jiwaränxa. Ukax wachuq juchan sarnaqirinaka, jiwayirinaka, lunthatsirinaka, ukakit jiwanxa, janiw. Khitis jiwanxa, arunak qhanañchin Tatiturus iyawsas, iglesiar sarks ukanakas jiwararakïnwa. Diluvio horasanxa. Jichhüruxa ukham pachparakipi, ist'askiw arunaka, iyawsaskarakiw, iglesia jutaskarakiw. Janiw taqpach ukarux jakapkiti. Uka viuda de Sarepta, ukaxa, ukhamaraki. Janiw jupax sänwa, janiw manq'at jiwañawa, ni kunaniktsa sänwa. Ukax kimsa maraw ukham t'aqhisipxäna, ni aguacero uñjapkataynati. Uka manq'ataw utjasiña, llakt'ata, jupanakax jiwaraskäna yaqhipanakaxa. Khitis ukat wali phuqt'at jakänxa. Khitisa wali suma phuqt'at jakaspax. Ukat akana uñjañäni. Ijma warmisti sarasinxa, luränwa kuntix Eliasax siskäna uka, jupasa, wawapasa, ukhamarak Eliasaxa manq'añanipxänwa, walja urunakataki. Janiwa taqi chiqanaw manq'ata utjayasi. Colerata, llakt'ata, manq'atayas, kunatsa akham nayatak jan kunas utki, kunatsa akham jakpachatxa, kuns nanakax lurapachatxa, jisa, juchanipti, kunatsa ukhama nanakax jakapta, jupanakax ukhamaw t'aqhisipxäna. Ukatxa mä utanaki walt'at utjan, khitin utapänsa, viuda warmina. Eliasasti, kunats ukhamawa walja urunakaw jupax manq'äna. Ukatxa phayasa Eliasax manq'arakïnwa. Uka viuda warmimpi wawapampacha. Jupanakakit manq'änxa. Versículo 10. Janiwa tinanakana uka jak'uxa tukuskänti, ni chatunki uka aceites kunti Tatitux siskäna Elías tuqi ukhamapunïnwa. Kunjamsa janiw tinanakana uka jak'uxa tukuskänti, ni chatunki uka aceitesa kunti Tatitux siskäna Elías tuqi ukhampunïnwa. Walja kutiw Eliasax kunti arskataynax, jall ukhamaw phuqasïna. Janiwa ukaxa tukuskänti, janiw mirmkarakïnsa, ukaxa ukhampachas. Khitisa manq'askänxa, viudan utapanxa, Eliasaxaya, wawapa y viuda, kimsani manq'asipkän. Ukat janit ukax manq'as sumakxa, ukatxa vecinopax janit mukt'akpachaxa, ukatxa vecinoxa janixay uka kunanikchisa, pero jupax mukt'pacha, janit sarkaspax. Ukatxa, uka vecinopax jiwaskaspachpanti, Eliasa ukankäna uka utana. Viudampi, wawapampacha jakäna. Janiti familiapata uka viuda warmix lup'pachäna, jupasapakit manq'aspachänxa, jupa wali suma aychanaka, hamburguesanak manq'ap. Janitixa familiapat amtaskpachänxa, jupax lup'irakpachänwa, waxt'ich sarakpachänwa. Ukaxa mä utakïnwa. Walt'at ukanx phuqhantatänwa. Yaqha chiqanakansti manq'at jiwasipkäna. Aynacht'ata, llakt'ata, ukhamaw jakapxäna. Jiwasax ukhamarakiw jaktanxa. Arunak ist'tanwa, iyawstanwa, khitisan iyawsixa taqiw iyawstanxa. Ukatxa, wal arunak ist'tanxa, ukatxa jakawipanxa aynacht'at, llakt'at, manq'aw utjat, aynacht'at. Janiw jakañax jupatakix askjamäkxiti. Yaqhipanakasti, kunjamsa utapan qamixa. Taykapa, awkipa, sobrinonakapa, familianakapa, cuñadonaka, taqi familianaka, suegra, suegronakasa, allchhinakasa, taqi jutapxix utaruxa. Ukanxa walt'ata utjix, ukan jakapxix jupanakax. Ukax Primero de Reyes, capítulo 17, ukhana ukham parlix. Khitinakatix Tatitur iyawsktan ukax arunak ist'apkixa, iglesiaru tantachir sararaki, yaqhipanakax wali phuqt'atapï qamapxarakix, yaqhipasti aynacht'atakirakiw. Ukat wali sumxa amuyt'ayistuxa, kunasa askixa, kunasa mayjax, kunatsa viuda utapanxa, wali phuqt'atänxa, taqi manq'añanakänxa. Ukat jaqinakaw suyt'asipkän, ukatxa walipiniw mä fila lurapxäna, ukax viudan utaparuxa. Uka utarutixa mantañänixa, manq'añäni, ukan manq'a utji, ukanaw taqi kunas askicht'ata, yatinkankaña, manq'aña utji, wali suma kustakäña ukan utji, ukat, uka manqhar mantasaxa, ukatxa, ukaruxa, purakasasa, ch'usakiw, ukarux phuqt'añäni, ukar mantasaxa sapxänwa. Ukaxa, kunasa ukax mayaxa, yaqhaxa, kunasa yaqhaxa. Ukxarusti Eliasax sänwa, jan asxaramti, saram, kuntix sisktaxa, uka wakicht'iri, ukampisa, nayraqata nayataki mä jisk'a torta lurarapita, uka jak'umata ukatsti apanirapita, ukatxa jumataki, wawamataki, ukaruxa lurasirakini, sasaw säna. Eliasaxa uka mä jich'i jak'umpita mä uk aceitepi nayatak lurt'am sasaw sänxa. Ukatxa, uka warmix sänwa, uka juk'it phayt'awayax, ukat manq'antasaxa jiwxapxäwa sänwa. Ukataw Eliasaxa uñstana, Tatitun siervopänwa Eliasaxa. Ukaxa, nayrapas inakiw k'ajaskäna. Ukatxa manq'ata utjatänapi uka Eliasaxa. Ukatxa mayitanawa. Narux um waxt'itasmati, sän. Ukapachax janipi uma utjpachantix, janixay aguacero purkchintix. Waña horasächïnxay. Ukatxa, suyt'am. Kunapachati um apanirapitäta ukaxa, manq'a apanirapita, tortaynatak phayt'arapita, sän. Ukhama sänpi. Ukat kunsa arsunxa. Janiw utaxan utjkiti, mä jach'ixa jak'uki utji. Ukax mä jach'a jak'utki qawqhas manq'aspa. Janiw aka mayarusa wakt'kaspa, ratukxa manq'antxapchix janicha. Ukatxa mä jach'a jak'ukiw, ukat aceites mä uk aceitempikiw utji. Ukataw jupanxa, ukaxa, uka natakix torta qhatit apanirapita sän. Ukat ukhamarukit ukax tukunxa, juk'amp parlaskakïnwa. 14 ukhawjana. Israelana Tatit, jumanakas liyt'apxarakimaya. Israelana Tatitu Diosapasti akham siwa, janiw tukuskaniti, tinajanaka jak'umasa utjki ukaxa, ni chatuman aceite utjki ukasa, kunürutix Tatitux aka uraqiru jallu puriyankani ukürkama, sänapi. Janiwa torta mayak maykänti, ukatxa parlaskakïnwa. Mä jisk'a torta apanirapit sänxay. Ukata jumax phayasïta, wawamatak jumataki sänwa. Uka viudaxa uk ist'asax janjamakiy iyawaskänti. Ukham uñch'ukisax janixay kunas utjchis, kunjamaraki taqinitakis phayasti, jall ukhamaw jupax sispachäna. Kunats ukhama nar parlxayitu sasaw säna. Ukatxa, Israelan Tatitu Diosapasti akham siwa, janiw tukuskaniti, tinajana jak'umaxa utjki ukaxa, ni chatuman aceite utjki ukasa, kunürutix Tatitux aka uraqiru jallu purïkani ukhakama. Eliasax kun sänsa. Aka viudax janjamakiw ukxa katuqkänti, janjamaki tortax apankaniti. Ukatxa Tatitun arunakap ukham siwa sasapï sänxa. Diosax kamsisä sasa. Janiw tukuskaniti jak'umasa, janiw aceitemasa tukuskaniti, manq'atawa, sapüru sasaw säna. Uka viudax uk ist'asaxa. Natak manq' apanirapita säna. Nayraqat nä manq't'asïxa sasa. Ukat jumanakax wawamampi, jumampi manq'apxäta sasa. Wal amuytañchipanxa, ukat Eliasax manq'antxchixaya, kawkhatsa apsunix jupan manq'añatakix sixpis. Pachixay viuda warmixa, ukax ukakïnwa. Ukax mistuxakiniwa sasa. Uka mistxakiniw ukaxa, uk manq'antasax sañjamaxaya. Ukat aka viuda warmix wal lup'ïna, kuns yat amuyt'änxa, kunapachatix manq'i uka janixay ask utjxitixa. Aka Tatitun siervopax naruxa sallqaskituwa, jupakiw manq'antañ munix, kunjamaraki jan tukuskaspasti, nixay utjchitix, jall ukhamaw warmix lup'pachäna. Uñjaptati uka jak'itux jan tukuskataynatix. Ukatxa mercadonxa, apsu, apsu, ukat alji, alji, q'alaxay chiqaq, chikaqtixaya, ukatxa tukusxi qhiparux. Jichhax juma pastor Andrés ukham parltax, ofrenda sista, diezmo sista, taqi kunati utjktam ukax churam, sistapï. Ofrendapxam Tatituru sapxtapï. Tatitu Jehovaxa, janiw pist'kaniti sipï. Janiw tukuskaniti si. Kamsasmas, jupax wali sumxay parlixa. Wali sum jupax parli. Ukham manq'añ munta. Kunat, kunjam san tukuqtkaspa ukax. Akanxa arstanwa. Wali phuqt'ata mayna jakixa. Watxa, utjitu aka manq'askaw, siw, ¿no? Uñjatasax ukham manq'añap walja utjixa, ukhama. Yaqhipanakasti, janipiri kunapas utjkänti, q'al aynacht'atapunïnwa. Ukatxa jupanakax walipuniw parlapxäna, janiw utjkitut kunasa, manq'ata utjayasiña, aynacht'aña ukanakakiw jupanakan utjänxa. Kunasa, a ver, ukatxa amuyt'añäncha, viudan utapansti, jiwaña, ukatxa utjañapänwa, aynacht'ata, ch'axwaña, wali pobre jaqi ukhamän jupax, kunatsa taqi kun phuqt'at utjpän, kunasa ukax askixa, uk amuyt'asaxa, ist'asaxa, ist'apxañäniwa. 15. Ijma warmisti sarasinxa luränwa, kuntï Eliasax siskäna uka, jupasa, wawapasa, ukhamaraki Eliasaxa manq'añanipxänwa walja urunakataki. Kunjamti Elías siskänxa, ukat aka ijma warmixa luränwa. Ukat uka Eliasa amuyt'ataxa k'ari jaqjama amuyasin. Kunatsa jupax sispachän janiw tukuskanit. Ukat Tatitu Jehovaxa siwa, janiw tukuskaspat kunapachas uk parli. Ukat thaqtapxañäniw. Ukham parlpachati. Ukham sispachänti, janiw tukuskanit sispachänti, ukham sispachänxa, Ukatsti Tatitux Eliasarux sänwa, sartasim, ukatsti Sarepta markaru saram, ukatsti Sidón chiqankiwa, ukatxa ukankaraki jakañataki qhipararakim, nayax sistwa ukan jakiri mä ijma warmiw manq'añ jumaru churañataki. Eliasasti sartasinxa Sarepta markaru saräna, markaru mantañawjaru purisinsti Eliasaxa uñjänwa mä ijma warmiru, lawanaka apthapiskiri, ukatsti uka warmiru jawsasinwa sänxa, achikt'smawa mä juk'a umamay umt'añaxataki waxt'ita sasa. Ukatxa janiwa, ukat Diosax sänti, aceitempimpi jak'umampix janiw tukuskanit sänti, ukatak manq'añ mun jupax, ukatak parlix, purakaparuki phuqt'añ mun, ukat janiw Diosax ukhamiskänti, janiw ukhamiskänti. Eliasas kun sänsa. Ukatxa Tatituxa janiwa tukusïkaniti manq'añamxa. Nayraqatxa nar manq'añ churita, na manq't'asi, ukatxa wawamaxa, ukat taqi familianaka, suegranakam, familia jak'a jaya familianakamasa, taqiniw manq'apxani. Ukat viudax uk ist'asaxa, ukat kunas ukham ist'asaxa, ukat janiw tukuskanit saraksa, k'arisiwa, ukat phuqha, chiqa, purakapar phuqt'a uka manq'xa, kunjamsa nayax ukxa kutt'ayasiristxa, k'arjamaki amuyataxatxa, ukhamawa p'iqipanxa lup'ïna. Kunasa, ukat utjaniwa walt'ata. Utjaniwa jilarkiri. Yaqhipaxa pobrezan jakaraki. Ukhamaxaya. 15. Ijma warmisti sarasinxa luränwa. Kuntï Elías siskäna. Uka sixaya. Kuntix siskänxa, ukhamaru luränxa. Kunapachatï ist'kixa arunakxa luriwa. Inasa k'arjamächina, uka warmisti, viuda warmisti, ukat kunjamtix siskänxa, ukaru iyawsänxa. Ukat lurasaxa, janiw tinajanakana uka jak'uxa tukuskänti, ni chatunki uka aceitesa, kuntix Tatitu siskäna, Elías tuqi ukhampunïnwa sixaya. Tatituxa Elías tuqiw arsutayna. Ist'am. Wal ist'am. Tatitun arunakap wali sum ist'am. Ukatxa iyawsarakim. Khitisan iyawskixa. Ist'am. Ofrendanak siski uka ist'am jumaxa. Walixa, yaqhipax wali phuqt'ataw jaki. Ukat jupaxa sut'äwipa utji. Walja, jupanak walja familianayaw, taqi kunanipx, yaqhipasti jani kunanikiti. Jani utjkit yatiñ kankañapasa, janiw suyt'äwipas utjkiti, ukatxa, jupanakax aynacht'atäkapxi. Aka versículo 15-nski ukaxa, kunjams jumax ist'ta, kunjams uñjta, y kunjams iyawsaraktaxa, ukan yaticharakistuxa. Ukatxa jupax ist'än warmixa, Eliasan arup ist'änxa, jichha alwatanxa, ukhamaraki, kunatsa nanax jakäwixaxa, aynacht'atakipunitxa. Uka viuda warmin utapjamäktxa. Nanakax jiwasax janis kunanïktansa, sit wawanakasa. Ukhamaw yaqhipanakax jakapxi. Kunjamas jakapxixa, wali phuqt'ata. Ukat Génesis capítulo 4-nxa, Caín chachat parlixa. Kunjamasa supayaxa maynirux aynacht'ayixa. Diosar iyawsasa, jupanakax aynacht'ata, jupanak Diosarux iyawsaraki, ukat aynacht'ataraki. Cainan ukham yatichistux ukanxa. Sí, ukaxa apthapiri, sa. Ukax Cainan jakäwipanxa, walt'atanak yänakaninwa, yatinkankañäninwa. Ukatxa, wali suma yatxatt'at jaqinwa. Kunsa Cainax katuqaskänxa, ch'ama katuqäna, yatinkankañ, uñt'aña, jupaxa wali yatinkankañäni, jupaxa walipuniw yatiqäna. Kunsa jupax luri. Cainax kuns lurixa, ukat jupaxa yapu lurirïna. Yapunak lurirïn, yapuchir jaqïnwa Cainaxa. Génesis capítulo 4. Ukxarusti Evaxa wawachasirakïnwa, Abel sata wawaparu, jupasti Caín jilapänwa, Abelasti oveja awatirïnwa. Cainasti yapu yapuchiriraki sän. Jupaxa yapucht'ir jaqïnwa Cainaxa. Wali yatinkankananïtwa sän jupaxa. Nayax irnaqañata taqikuna lurayan jupaxa. Ukat uk katuqasaxa. Kunans ukatxa. Ukatxa, uraq yapuchiri. Diosax parliw capítulo 3-anxa, Génesis ukanxa. Aka uraqaxa maldicitawa. Ukanxa ch'aphinaka, jan walinaka. Ukan uk lurasaxa, ukaxa t'aqhisiniwa. Aka uraqax maldicitapan sänwa. Ukatxa, capítulo 4 purxasaxa, aka Cainaxa wali yatinkankañänwa, ch'iki jaqïnwa. Chiqa nayax jilïr jaqïtwa, suma yapucht'iritwa, wali suma 20 marani nayaxa yatxatt'atätwa, ukanak yatiqañanak wali sum katuqänxa. Ukatx kuns qhiparux jupax amuyt'änxa. Ukatxa, jupax kuns katuqänxa, ukatxa yapu yapucht'irïnwa. Nayaxa Diosatsa juk'ampi jilätwa, jupax lup'xän. Ukatxa Diosaxa uraqiruxa maldicitapanwa sänwa. Pero aka Cainasti yapuchiriw tukt'äna. Ukax, pero uka uraqix maldicitächinxay. Jumanakatsa juk'ampitwa, nax yapuchäwa, achuyäwa sänwa. Nayaxa Diosatsa juk'ampitwa sänwa. Tatituruxa jisk'achänwa Caín chachaxa. Ukhama Caínan jakäwipat Bibliaxa jiwasarux parlxistu. Ankuat jupax ch'amanikchi, sabidurianikchisa. Jupaxa wali yatin ch'iki kankañanikchisa. Janiw jupaxa askïkänti. Ukaxa sullka jilaparuxa jiwayänwa. Jupaxa ukhamaw jakänxa. Jupaxa aynacht'ata, uñisita, jisk'achata, jall ukhamaw jan qhipatxa. Tatituna arupar jisk'achatap tuqi. Taqi jaqisa Diosatwa pientanxa. San Lucas qillqatanxa, hijo pródigo, ukatpï yaticharakistuxa. Awkipaxa wali qullqin utjirin jaqïnwa. Ukatxa sullka yuqapax kuns mayïnx awkiparuxa. Awkixa, kunarut juma jiwxchïta, Nayaxa wali sum sapaxakiw sarnaqañ munxta sänwa. Jumax janich churkitasmaxa. Nayax mä capitaljam churita y jumjamaraki jakañ munta sänwa. Kunapachkamasa jumatak jakaskäxa sänwa. Ukatxay, ukham mayina, mayina, kuns luränxa, awkix churänta janicha. Ukhamti jupaxa awkix churänxa. Uka roper manqhana utjkän ukt churänxa. Ukatxa ukaxa aynacht'ani. Janiwa Biblian ukax qillqatäkiti. Kunsa amuyt'añäna, ve. Faltasktawa, janiraw suyt'akimaya, sänti awkixa. Yatiqañamawa. Jani aka uraqinxa kunas faciläkiti, sasa. Faltasktawa. Ukham awkix sänwa. Janiw mä amuyt'ktati awkixa. Janiw jumaxa naruxa iyawskistati. Narux yanapt'itaya sänwa. Janiw yuqaxa entiendiy munkänti. Ist'it janicha. Faltaskiwa suyt'a. Nayax aynacht'ayätwa, wal kutiwa. Janiw wali suma faciläkiti aka uta lurayañaxa. Ukatxa wawapax kuns luri. Ni awkixa. Naru waxt'xita kunati wakt'kitu ukanaka. Alwa may, arumaru, alwa julltat mayrakikiw, jayp'urux mayraki, taqi chiqana mayinxa. Jani aka wawax amuyt'askiti. Janiw ist'añ munkituti. Cha kunsa awkix lurixa. Kuns lursnaxa, siwa. Ukat jupaxa sapürupi juparux parlxix, kunsa awkix yati. Wawaxax t'aqhisiniwa sän jupax, janiw ukat churañ munkänti. Ukataw yatkasinaw churixa. Ukatxa, wawapax kuns lurixa, wal jayaruw sarawayxi, katuqasaxa. Ukatxa, uchaxa, utan jak'ankanitix jan ukhamäkit akhamaw, awkix walpuni yatichaspax. Janipi uk ist'añ munkäntix, ukatpi jaya markar sarawayxänxa. Janit tatapampi kun sayasiñs munkänti. Janiw uka jaya markanx awkixax parlxaykitaniti. Ukat ukham jaya markar sarasaxa, q'ala tukjataynax, jan wali sarnaqäwinakana, kunayman jan wali warminakampi, ukhama. Ukatxa, ukham manq't'asaxa, aynacht'anitix, kunjamaspasa. Ukatxa, pä kastapi utjix, mayax wali phuqt'ata, mayax jan kunani. Awkix sänwa, faltasktamwa. Ukat uka sullka yuqapax janiw entiendkänti. Awkin arupxa janiw ist'känti, takxatänwa, takisinwa. Ukat ist'asinxa, campamento mundialanxa, ukat pastorax jiwasar yatichistuwa, walt'at waynanakapi jutix campamento mundialanxa. Yaqhipanakaxa wali suma, ukatxa kusisitapxiwa campamenton. Janiw taqpachanix, ukat awk taykaxa saram, saram sasaw sapxi, ukataki jupaxa sari. Ukat yuqapas puchapasa trukakiptaspaw awk taykaxa ist'ix. Ukatxa, jupax obligatjamaw sari, ukatxa markaparaki kutt'añ munxa. Ukatxa yaqhip waynanakaxa, jani arsuskit kunsa, wali jist'antatjamawa, ¿no? Kuns lurañ munkänti. Ukat uka evento tukuyxaspa, ukatxa markaparaki kutt'añ munxäna. Ukatxa uka maestrapaxas, juparux wali sum amuyt'ayätän, pero jani jupax kunsa arskänti. Nayax sarxañ munta, ukak jupax munaskäna. Ukat pastor uksuparu jupaxa satayna. Uka tawaqux sarxañ muni. Wali jupax t'aqhisi, jani akankañ munkiti, jani khitimpis parlkiti. Jumaxa, ukat pastoraxa, yaw satayna. Ukata uka tawaqur jikxatir saratän pastoraxa. Jumax chiqat sarxañ munta. Ukatxa mamamaxa wali ch'aman ch'amani jupax qullqi jikxati, aka markar khithaniñamataki. Jumax janit munkta yaqhanakamp parlañaxa, janiw sänwa. Ni arskänti, amukiw isch'ukïna. Kunatsa chuymamxa jist'antta, kunaskamachi, kunatsa ukham jist'antta chuymamxa. Ukat ist'asaxa, ukat tawaquxa, ukat lakapax jist'artäna. Janiw arsuñ munkti, ukatxa arsuñ munt, nayaxa Tatitur iyawsirit yaqha iglesiaruw sarta, ukan utjiw, mä maestro utji, uka iglesianxa, namp chikt'ataw tantachasi. Uka waynaru wal respetapxix. Wali suma arunak qhanañchi, wali suma, uka waynaxa, nar jawsitu mä cuartor, wali qullanajañ phuqt'ata, wali suma, ukataw cuartor naru jawsitu, ukataw nayaruxa, Violet sasaw säna. Ukaxa, yatichir waynächixay. Ukat nayaxa, juparu iyawsta, confiyt'asta, ukataw narux mä cuartor, naruxa, ch'amapampiw Violet. Ukat nayax chuymaxaxa, wali jist'antasiway. Janiw khitirusa, q'al chhaqtaysitäna, jaqiru, taqis jupatakix ukapachpa jaqjamäkaspas, jall ukhamätäna, ukat janiw munkänti khitir ist'aña. Q'al jist'antasitäna chuymapax. Ukat pastorax sänwa. Ukatxa kunjamsa nina aqtkiw ukaxa, uka nina aqtkatän utamanxa, ukaxa enemigowa. Janiw uka ninax jumaruxa walt'aykätamti. Manq' phayasiñatakisa, desayuno phayasiñatakisa, jumaxa nina aqtaypunitaw. Jichhax ukhamati uka nakhantki uka, ukhamat janiw sasmaxa, uka umaxa enemigowa sänma. Entonces, uka uma janit jariqaskät umkätasa, jani umkarakïtasa, ukatxa enemigotakixa, kunas jupaxa wakt'ix jupax yatiñaqañapa, chuymapxa jist'arañapa, ukatxa iyawsañapa, umxa necesitiwa, ninsa necesitarakiwa. Ukatakixa jan jisthapkaspati. Ukatxa chuymap jist'arxatayna. Ukatxa juk'ampi jichhaxa taqi chiqan jupax luri. Chuymapaxa ist'asakiw jupaxa trukänxa. Jumaxa jaqiruxay confit'taxa, uka waynaxa jan wal jaqïnwa. Ukaxa ist'añamawa khititix arxayktam ukaru. Janiw sapakix jakkaspat. Ukham, uka tawaq ist'asaxa, chuymap jist'aränwa. Ukatawa trukakiptäna jakawipax. Ukatxa, yaqha chuymanïxänwa, taqitaki. Jiwasax liyt'atanwa, Cainaxa, jupaxa, taqikuna, jupaxa, suyt'asaxa, katuqäna. Nax luriristu. Ukatxa, hijo pródigoxa sarakïnwa, nayaxa awkixjamaxa luriristu sasa. Jiwasa ist'añasawa Tatituna arupa, ukata jupanakax aynacht'apxäna. Tatiturux iyawsapxañapawa. Kunjamax jiwasaxa yaqharuxa iyawstan ist'atanxa, uka maestro, uka yatichir waynaxa, uka tawaquruxa q'al usuchjataynax. Ukata ukham jan wali lurasaxa, ukat jupax jan khitimpisa jupax parlay munxänti. Ukatx sapxipix jani ist'kati sapxipi. Ukatxa, natix uka jaqir ist'axa, vueltat nayarux t'aqhisiyarakitani. Ukhamawa, jupaxa lup'ïna. Jiwasaxa confiyt'añasawa nayaru. Ukatxa, nayaxa yatiñkankañanïtwa, ukhamarakiwa, kunatixa isapkit ukax awisaxa, chuyma usuchksiñakipi utjix. Janipi Tatitun aruparux iyawsktantix. Jani khitir sist'añ munkarakiti. Tatitun arupsa sums katuqxarakitix. Ukatxa Tatitun arunakapa sisk'achkaspa, jall ukhamaxipi. Ukatxa wali phuqt'at jakaña aski, y pobrezan jakañakiraki utjarakix. Kunapachatix jan Tatitun arup ist'tanxa, t'aqhisiñakiw utji, ina ch'usakiw jiwasan jakawisanxa. Ukatxa Tatituxa taqikunsa, jiwasax iyawsañasawa, que Tatituxa taqikuna wakt'ayani, taqikuna luraña, sañasapi. Ukhamaw utji, ukham askixaya, jiwasaxa Tatitun arupxa iyawsañasawa. Aka verso 15 liyt'apxañan. Ijma warmisti sarasinxa luränwa, kunti Elías siskäna uka, jupasti wawapasa ukhamaraki Eliasaxa manq'añanipxänwa, walja urunakataki. Kunatix siskäna Eliasaxa, ukar iyawsasawa jupaxa luräna, ijma warmixa. Tatitun arupänwa, ukatxa phuqhasinwa. Ukatxa ijma warmi, no, Elías wawapa manq'apxänwa taqini. Ukatxa walja familianakapasa utjänxa, tullqasa, suegranakasa, taqinipuni manq'apxäna jupan iyawsatap layku. Jiwasanakaxa 3 tarde horasaruxa ist'añäniwa mensaje del año nuevo ist'apxañäni. Tatituxa kuna arunaksa churistu ukanaka. Kunjamtix siskänxa, Diosan serviyupxa siski uka ist'apxät jumanakax. 2024nxa wali phuqt'atäñäniwa. Walipuniw irnaqan Diosaxa. Taqikunwa lurani Diosaxa. Ukat jiwasarusta bendecitraki sarnaqayistan. Uka viuda warmjama lurkän, iyawsänwa, ukatxa luränwa. Kuna janisay lurasirjamäkchi, inas mä sawkar uñtatächi, pero kunaratutix iyawskañän Tatituruxa, uka jakawisanxa phuqhaniwa. Nayraqatxa urapxañäni. Dios Awkix aka alwatanxa Dios pagarsmawa. Jichhürunakan walja jaqinakaw tantachasipxi. Iyawsapxarakiwa. Arunaksa ist'apxarakiwa. Janiwa taqinixa suma jakapkiti, kusisiti. Janiraki phuqt'atäpkisa. Arunaksa ist'asipkarakiwa. Waljanirakiwa pobrezan jakapxi. Llakt'ata, aynacht'ata, wali chuymas ucht'ata, usuchjat jaqi masinakapampi. Arunakam ist'apta, ijma warmina sarnaqäwipata. Siervo de Dios Elías jupaxa, ukatxa, saspänwa, k'ariwa, sallqawa sasina. Kunja jan ukax kunas tukuskaspati, jall ukaxa uñjapkaraktsa, ukham saspa uk warmixa. Ukhama jan ukanak amuyt'asaxa, ukatxa Elías siervoruwa ist'äna, ukatxa lurarakïna. Ukatwa manq'apxänwa. Wawapa, viuda warmi, taqpach familianakapasa, jupax iyawsatap laykuxa, manq'apxän, Tatay. Ukataw aka maran jichhüru tukusxi. Uka chika arum pasatatxa, yaqha machaq maraw purjanini. Ukaxa 2024. Ukatxa tardexa, mensajem ist'apxäxa, uka arunakasti phuqhasiniwa. Kunati chuymaxanxa, janiw sañ utjkän ukasti, iyawsañanïxaniwa. Nanakaxa uka jan wali lup'iwinakxa apanukxapxäwa. Uka viuda warmjamaw iyawsañanipxäxa. Tatitun arunakapsa katuqapxarakixa. Ukhamawa Tatituxa irptistani, khititixa irptki siervoxa, jall ukar iyawsasina. Dios pagarapsmaw, Dios Awkixa, Jesucriston sutipxaru.